실로 우리의 질고를 지고 감사해. 시험이 닥쳐올 때에 주께서 인도하시리. 두려움 없네. 또 감사해. 고통이 찾아올 때에 주께서 지켜주시니 승리하리라. 나의 모든 생활 속에서 주님이 함께 하시니 주님의 성령 나를 인도하시니. 시험이 나를 찾아올 때 주님 지켜주시니 주님의 성령 나를 인도하시리. 감사해. 시험이 올 때 인도하시니 두려움 없네. 또 감사해. 고통이 찾아올 때에 주께서 지켜주시니 승리하리라. 시험이 나를 찾아올 때 주님 지켜주시니 주님의 성령 나를 인도하시리. 나의 모든 생활 속에서 주님이 함께 하시니 주님의 성령 나를 인도하시리. 시험의 날이 찾아올 때 주님 지켜주시리. 주님의 성령 나를 인도하시리. 주님의 성령 나를 인도하시리. 주님의 성령 나를 인도하시리. ¿Cómo están? 통역이 많아서 매일 바꿔. Allinch'isi. Ari tiafuensashka traductores chavekosapapuchinanchis kay cambianchis. Tata Dios palabranta kunan ñawirisunchis. Ñawpakaq Samuel librotamas k'arisunchis. Capítulo 15 chunkamantapacha ñawrisunchis. Ñawpakaq Samuel librota mask'arisunchis capítulo 15 chunkamantapacha versículomantapacha ñawrisunchis. Chay minchantenqa Davidwan chay soldadosninwan Ziclag llajtankuman chayarqanku. Chaypiqa rikorqanku amalecitas yaykuykamusqankuta Neguevman jinataj Ziclag llajtanmanpis tukuyta chinkachispataj ninawan jap'iykuchisqanku. Ajinamanta presochaspa apasqanku warmista, wawasta, jatunmanta juch'uykama tukuy chaypi tiyakojkunata, manataj pitapis wañuchisqankuchu. David chay runasninpiwan chay llajtaman chayaspaqa chay llajtaqa ruphasqa kashasqanta repararqanku. Warmistaj churisninta jinataj ususisninta apakapusqankutawan repararqanku. Chay sinch'ita qhaparispataj waqaykorqanku mana atinankukama. Davidpa iskaynin warmisninpis apasqallataj kasqanku. Jezreelmanta Ahinoam warmin, jinataj Carmelmanta Nabalpa viudan Abigail warminpis. Davidpa sinch'i llakisqa kasharqa imaraykuchus soldadosnin payta rumiwan ch'anqaykuyta munarqanku. Tukuyninku wawasninkumanta sonqonku p'akisqa kasharqanku. Chaywanpis Davidqa Señornin Tata Diospi atinikuspa kallpachakorqa. Chanta Davidqa Ahimelecpa churin sacerdote Abiatarman nerqa: Chay efod p'achata aparimuway, nispa. Abiatartaj efod p'achata Davidman jaywarqa. Davidtaj Tata Diosta taporqa: Chay suwa runasta qhatiykuymanchu? Taripayta atiymanchu? Nispa. Tata Diostaj kuticherqa: Qhatiykullay, taripankiraj chay presostapis qhechukapunki, nispa. Chay ratopacha Davidqa chay 600 runasninwan khuska chayaykorqanku. Chayarqankutaj Besor wayq'oman, chaypitaj wakin qhepakorqanku. Chay wayq'opi qhepakorqanku 200 soldados sinch'i sayk'usqa kasqankurayku. 400 runaswantaj Davidpa ñawpajman rillarqankupuni. Chay pampanejman chayaspa uj egipcio runata tarerqanku. Chanta Davidman pusarqanku. Chaypitaj payman jaywarqanku mikhunata jinataj ujyanatapis. Qollarqankutaj higos k'isamanta uj chhika tortilla jinataj uvas ch'isitawan. Chanta mikhuykuytawantaj chay egipciomanta kallpachakorqa. Payqa 3 p'unchayta 3 ch'isitawan mana imatapis mikhuspachu nitaj ujyasqachu. Chaypacha Davidqa payta taporqa: Pitaj patronniykiri? Maymantataj kankiri? Nispa. Chay egipciotaj kuticherqa: Egiptomanta kani, uj amalecita uywasqan. Payqa 3 p'unchaytaña onqoykojtiy saqerpariwan. Noqaykoqa rerqayku qhechuramoj chay cereteospa jallp'ankumanta uranejman, chanta Judá jallp'aman, Calebpa jallp'anmanwan, Ziclag llajtamanpis ninata jap'iykuchillarqaykutaj. Davidtaj taporqa: Pusarqowaykimanchu chay suwaj maypichus kashanku chayman, nispa. Chay egipcio runataj kuticherqa: Sichus Diosninchej sutinrayku jurawanki, mana wañuchiwankitaj, nitaj patroniymanpis jaywanawaykita chayqa, paykunakama pusasqayki, nispa. Chantá paykunata pusarqa maypichus chay suwas kasharqanku chaykama. Chay suwasqa tukuy pampapi qheparako qherisqa sumaj fiestapi kasharqanku, mikhusharqanku, ujyasharqankutaj chay tukuy imata suwasqankurayku filisteosmanta jinataj Judamantapis. Chantá David tutamantapacha inti yaykunankama paykunaman maqanakorqa. Arí, kaykama ñawirinchis. Ari retiropi kasharansi chari mana ari chayman riyatispa nayna kay retiro kamnan chayman rirqani uj p'unchayta chaypi predicaj. Ari Tata Dios llank'ayninmanta kaypi parlashanchis kay Biblia mana ima parlayllachu ari runa makinwan qhelqasqa astawanpis chay Tata Dios palabra imaraykuchus Tata Dios ruwan chay ari imanta chay Tata Dios ruwan chayman jina qhelqasqa kashan Tata Dios palabra ñawrinchis chay chaypi chamanta qhelqasqa kashan Tata Dios sonqon jucha chawpipi kawsashaspa chanta juchapi kaspapis noqanchis Jesucristopi creeni nispa. Ari kan noqanchis tukuy ari pasananchis tiyan Jesucristo cruzpi ñak'arichisqa kaspa juchasninchis nejta chanta cruzpi yawarnin jich'asqa nejta juchamanta pampachasqa kaspa chay jatunmanta noqanchispaj. Tata Dios apachiwanchis leyta junt'anchispaj leyta junt'asunchis chay bendiciwasunchis nin astawanpis mana kanchu pillapis cheqamanta chay leyta junt'ajqa mana kanchu ni runallapis bendicionta jap'ej ley junt'aspaqa tukuy cheqamanta ñak'arichisqa kananku tiyan chaymanta maldicisqa kananku tiyan Tata Dios Jesucristo kachamuspa ari ajinamanta ñanta kicharispa Jesucristo nejta kayta uj wawa 15 watayojpis rejsinman nichari astawanpis runas sajra supay nejta paykuna ninku ah noqa iglesiaman rini ninkupis astawanpis Jesucristo juchasninchejta ñak'arichisqa kaspa astawanpis ari runas nillankupuni juchayoj kani nispa ari chay sinch'i llakiymantaqa wakin rijuwanchis chanta ninku ah qankuna sectas kankichis nispa Jesucristo yawarninnejta juchamanta pampachasqa kani ninchis 19 watayoj kama noqapis jatun juchasapa runa kaspa imaraykuchus noqa sinch'imanta juchallikusqayrayku noqa chantapis ari juch'uysitu kashaspa noqayku wajchapi kawsaspa guerra chawpipi ajinamanta ashkhas karanku mana tatasniyoj wajchas qhapakuspa chanta sapa llajtapi gobierno orfanatorio ruwaspa ari noqayku tatayku karapis mana sumajmantachu kawsaj chanta ari chanta chay guerra pasajtin ari chay suyuchamanta mana allinpichu kasharqa yuyachakuspa imatataq kawsasunchis nispa chanta 51 watapi ari mamay wañupuspa chanta kurajniy cuartelman rispa chanta tataytaj ari guerraman rispa mana pay wasipichu qhepakoj chanta iskay killata jina mana tata kaspa ni mama kaspa ni kurajniykupis mana chayqa wasillaykupichu karqa astawanpis ah kurajqa 15 chanta sullk'akajtaj 13, noqataq 8 watasniyuq chanta sullk'akajtaj 4 watitayuq kaspa, ari yaraqaypi kaspa, noqayku yaraqay pasaspa. Ari chay tiemponejta kunan ari hatunmanta kaspa, noqanchis yaraqaypi kasunchis, astawanpis wawasninchis ruwasunchis ari paykuna sumaqmanta kawsanankupaq, tukuy ahinata nej kanku. Noqa uj allchi, ari paykuna wasipi kaspa imaraykus kunan kashan vacaciones. Iskay allchis ari 1.80 m hina paykuna hatunchis kanku. Paykuna sinch'imanta mikhunku. Ari chanta noqa t'ukurispa chay kusichiwan, mamay ari imaynatachus kawsapis, chanta imaynatataj kunan warmi kawsashan ari chay sinch'i wajinamanta kaspa, chanta warmi chantapis ñuqch'ay ari chay kawsaspa. Ari noqayku munayniyku ujlla karqa wawasniyku mana yaraqaypi kawsanankupaq, chanta noqa watas pasaqtin ari 15 17 watayuq kashaspa yaraqawaqtin noqa suwakuq kayku chaymanta. 1962 watapi noqa huchamanta pampachasqa kaspa, chay musphanapaq hina kara, mana ni pi nima nispa. Chanta Jesucristo yawarninta huchamanta pampachasqa kaspa ajinamanta kawsayniy tijrasqa qallarispa. Ari casi tukuynin iglesias Coreapi paykuna ninku huchayuq kasqankuta paykuna Jesucristopi creeni ninkupis, Jesucristo cruzpi ñak'arichisqa kaspa chay Jesucristo yawarnin imapaqtaq hich'asqa karqari. Ari Romanospi nishan tukuy qillqasqankunata Tata Dios khuyakuyninmanta karunchasqapi kanku nishan. Astawanpis Romanos 15 24 qhawarispa Jesucristo yawarninejta nishan qhasillamanta huchamanta pampachasqa kaspa. Ari chaymanta kawsayninchispa noqanchis hap'inanchis tiyan Romanos capítulo 15 yuqmanta versículos 24manta. Tukuy runas rasinku 23 yuqmanta nishan chayta ichari astawanpis mana ni pi rasinkuchu 24 nishan chayta. Hatun iglesiaspi ninku tukuy ninku huchayuq kanchis nispa. Kay Bibliapi ajinamanta nishan. Jesucristo yawarninnejta. Ari noqanchis mana nimata ruwaspa qhasillamanta mana kallpachakusqanchis nejtachu. Ari qhasillamanta mana nimata ruwaspa Jesucristo yawarninata huchaysinchismanta pampachaspa. Ari Bibliapi nishanaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chaqa runapaq qhawasqa kanku Cristo Jesuspa huchamanta kacharichisqankurayku. Ari kan iskay laya runas, ari pi runascha 23pi creenku chanta pi runascha creenku 24pi astawanpis. Ari pikunacha 23pi creeqkunapis. Ari casi tukuy runas Coreamanta paykuna ninku noqapis ari kaypi creespa Jesucristo huchay pampachasqan Pampachasqanta Jesucristo huchayta llimphuchasqanmanta pacha kunan ninku ah secta nispa casi tukuy riqsinku 23ta aswanpis 24yuqta riqsinkuchu mana ichari imaraykutaq imaraykuchus supay ñawisninkuta pakaykun. Kay wajina runaspata yuyayninmanta ari supay pakayuspa Tata Dios tiyapun ari mana nin ari noqanchis kawsanchis qolqe ganaspa ichari astawanpis Jesucristo paypi creespa ari kaypi kashan hermanapicha traducishan ichari kay hermana kunan pay traducen coreanomanta inglesman imaraykuchus kan ashkha runas inglespi uyarinku imataq astawan allinmanta noqa nisqayta kikinmanta parlanan tiyan nichari noqa nini chay ah noqa huchamanta pampachasqa kani chay pay nin huchayuq kani nin chay ari pay ah mana qanwan atikunchu ajinata ichari ari pero runacha Tata Dios palabranta parlan chay ari traductor hina chayri Bibliata ñawirin chanta ah Tata Dios nin ajinata ah Tata Dios ajinamanta nishan ari kayta palabra nishan aswanpis ashkha runas Biblia ñawirispa ari parlanku yuyayninkuman hina 1962 chay watapi Biblia ñawirispa ari Tata Dios palabran palabranpi entiendespa chaypi rikuspa huchay yuraq rit'i hina qhipakusqanta kunankamanta ah kusikuy p'unchay kusikuy p'unchay ari may p'unchay chay Jesucristo huchasninchista pampachan ari chay p'unchay sinch'i kusikuymanta kaspa kunan niyta munanchis chay ari huchamanta pampachasqa kaspa runas ninku ah huchamanta pampachasqa kani hanaq pachaman risaq chanta hucha pampachasqa kaytawan kunan ari yachachinchis imatas kunan kawsanaychis tiyan Tata Dios creespa Tata Dios creena imatataq niyta munan noqa mana kallpay tiyapuwanchu aswanpis Tata Dios noqawan kashan chay Tata Dios tukuy imapi yanapawasunchis ari churi chunka watayuq hina kashaqtin uj viajeta rispa thuntakun taxipi rispa chanta noqa taxista tapurirani ah señor chofer mashkhatataq noqa gastayman kaykama hamuspari ari metropi rispa ah uj dolartachu hina nin ah kusapacha nispa ah tatay paga iskay centavos mamay iskay centavos usuy iskay centavos yunku iskay centavos ah tatay 2.50 yunku 2.50 once 2.50 mama 2.50 ah kusapacha ari ahina churi kusisqa kaspa rispa chanta nin ah tatay paganan tiyan chay tukuyninta sapitan ah qan taxipi kashanki imaraytaq noqa paganay tiyan ajinata nispa ari hinapis qan paganayki tiyan imarayku ah qan kanki tatayku ari ajinata nishanta ah ari ari noqa pagasaq tukuyninta chanta pagaspa ari noqa pagaspa ari noqawan noqawan taxipi rin chay restauranteman noqaman rin chay pay mana t'ukurinchu pagananta ari tatan paganan tiyan ichari wawan tatanwan kashan chay ari hinallataq ari noqanchis tataswan kaspa tataswan mana rijunchischu ichari imatataq noqanchis ruwananchis tiyan ari kan uj hatun kallpa Ari chay Tata Dios atiynin. Chanta huchamanta pampachasqa kasanchismanta. Picha mana Tata Diospi creencia imayna kawsaypitaq kawsan. Ah, mana qulqay kanchu, mana yachayni tiyapuwanchu, mana atiyni tiyapuwanchu. Astawanpis Bibliapi Tata Dios imaynatataq nishawanchisri San Mateopipis nishan. Noqa qanwan kashasaq wiñaynintinkama nishan. Tata Dios noqanchiswan kashan, Tata Dios tatanchisqa, Tata Dios yachayninta noqanchis chaywan kawsay atinchis atiyninwan tukuy aripaypata tiyapojta noqanchispis tiyapullawasunmantaq. Noqapis evangeliota willashaspa chanta seminario tukuy chayta noqa apakton chayman rispa chaypi tiyaparqa $2 hinalla chanta iskay bolsita arrozwan hinamanta jisq'on killata hinamanta kawsaspa. Ari qolqe tukuy ch'akaporqa iskay semanapi chanta qallariypi yaraqaypi kaspa. Ari mana huchachu yaraqaypi kawsani chari astawanpis noqa Tata Diospi creespa Tata Dios mana mikhunata haywaspa. Chanta noqata urqani, ah, Tata Dios saqerpawanchu nispa. Chanta huk p'unchay Biblia ñawrispa San Marcosta ñawrishaspa imatataq nin? Ah, tawa p'unchayta noqa tukuy runaswan kaspa mana mikhunkuchu astawanpis noqa manchachikuni paykuna ñanpi urmanankumanta nispa. Ari chanta paykunapi kara runas karumanta hamuqkuna kay palabra imaraykutaq Bibliapi qillqasqa kashanri. Noqapis mana qulqay kanchu, mana mikhunay tiyapuwanchu, astawanpis Jesucristopi creespa. Yachachiwanchis imaynamantachus mikhunanchista jisq'on killapi ari suwaspa chay ari chay llaqta wakcha kaspa ni huk cuchara arroztapis qurispa. Chanta huk vecino kaspa chayman rispa chay kutipi ari pastor chananchun warmin nasikuspa suegron ima chay kutipina nispa. Ah, noqa mana ari hark'asaykichu predicanaykista astawanpis kusa qankuna palabra parlanaykista astawanpis mikhuna horasta ama riychischu nispa. Ari mana ni pi niswanchis mikhunachis nispa predicashaqtiykichis nispa. Ari pillapis maku mikhunachis niswanqachis chay qankuna mikhunkichis chay qankuna chay llaqtamanta wich'usqa kankichis nispa. Chanta jisq'on killata chay llaqtapi kawsaspa imaynatataq Tata Dios chay kuti mikhunata haywaspa imaynatataq chay kutipi Tata Dios yanaparqa noqa chayta rihuspa. Chanta qhuchan rispa hinallamantataq. Ari chay kutipi sinallataq Tata Dios imaynatataq yanaparqa imaynatataq mikhunata haywarqa chayta noqa sinch'imanta rihuspa. Chaymanta cuartelman rispa chanta cuartelman riytawan noqa 15 centavosllata apaspa. Chanta huk sello necesitaqtin. Ah, noqa ari chanta cuartelpi sapa sábado rinku mikhunata mikhuwapi chanta niqta pagananku tiyan. Chanta noqa kamachiypaq nirqani, señor director, ah, noqayku wakcha kayku. Ah, mana pagay atinichu. Chanta nispa, noqa mana mikhuq riyatinichu, imaraykuchus noqa tukuy ima ruwanay tiyan. Chanta 15 killata noqa mana chaykunata ruwaspa. Chanta huk cuartelmanta lluqsiqtin, chay señora napawar, chay señor mikhunata qurqa, noqa chay Diosman agradecesqa kaspa. Ari cuartel man ari fuertemanta kaspa chanta cuartel tukuy ch'aytawan hermano Sonsoño pay kasharqa chay hermano medios de comunicacionesmanta ay uksupar ay qanpaq tiyan chay galleta pakasqaykita ay ma galletata nispa. Cuartelpi noqa sapa ch'isi t'anta rantipuq kayki manachu yuyakunki nispa. Chanta hina t'ukurispa ari sapa p'unchay mikhuspa t'antitata mana ni centavopis karachu ari tukuy t'antitasta pay rantispa ari ajina kaspa. Ajinata tata Dios jaywaspa t'antata. Noqaman salvaciontaqa qanman jaywayki achay aswan hatun t'antamanta ichari nispa. Ari qarinpapis huk documentalta ruwanapaq. Chayta pay documentalpi parlan ari pay castigasqa karqa tukuy ima ruwaspa pasaruksuparniqta. Ari kawsaypi tukuyninta tata Dios yanapawaspa. Huk problema kaqtin imatataq ruwasunchis. Noqa kayta ruway atiyman ichari. Ari tata Diosman mañakuspapis. Ari mana kanchu. Ari ashkhas tata Dios mañakuqkuna kayta napawasunchis nispa aswanpis tukuy runas ruwanku atiyninkuman hina. Noqa evangeliopi kawsashaspa hatuchis huch'uykuna ari problemas kaqtinpis wakin kutipi mana mikhuna kachu riqhaypi kaspa sapa rato ni hayk'aq ari runas laduypi kaqkuna mana nirqanichu mana qulqay kanchu mana mikhunay kanchu ni hayk'aq ahinata niqchu kani aswanpis tata Diosllaman nispa tata Dios niqta. Mayk'aqta tata Dios noqamanta kusikun. Chanta tata Dios imachus paypa tiemponchik noqa kasqanta yachaspa ari ajinamanta tata Dios yaratupi kusikuspa. Kay palabrakuna ñawrinchis chay David pay Israelpi kawsashaspa. Chanta Saúl sapa kuti David wañuchiyta munaspa. Chanta Saulpa makinpi wañuchisaq kas nispa filisteos llaqtaman ris ayqipuspa. Chaypi Davidpa warmin kasharqa chantapis 600 soldados warmisninkupis wawasninkupis. Chanta imatataq David reyman nirqa. Ay, mientras noqa palacioykipi kasqa huk lugarta noqa qhapakunaypaq nispa chanta filisteospata reynin Siclag hallp'ata Davidman haywaspa. Chay kutipi ari mana edificiotachu ruwananku astawanpis ari huk alojamiento hinallata ruwaspa. Chanta 600 paykuna Davidwan kashaq kaqkuna ari wasniyuq kaspa ari mashkha wasninkus karan 600 ichapis. Chanta huk p'unchay maqanakuyman rispa chanta guerramanta kutimushaqtinku wajinamanta kasharqa. Chanta Siclagman chayamuspa tukuy wasi ruphaykusqa kasharqa. Mana karachu wawas ni warmisninkupis. Yangu! Unso! Ari mana nipi kaspa. Imaraykutaq asikunkichis? Ari kay ajinamanta karqa. Ari kay hatun ñak'ariymanta imatataq chay rato ruwananchis tiyan? Ah, Diosniy. Imaraykutaq warmiyta apanku? Imaraykutaqa wawayta yunku unsu apan? Imaraykutaq wasi ruphaykusqa kashan? Imatataq ruwashanki? Ajinamanta parlananku karqa ishari. Astawanpis chay hatun ñak'ariy kaspa chanta uj waqayta qallarispa. Yachankichischu imataq aswan sayk'una kay pachapi waqaspa chari chanta aynu uj llullamanta waqan chay ari uj sinch'imanta waqan chay sinch'i sayk'una. Ari mana sayk'unaykiskama waqankichis chay mana qankuna waqankichisraqchu. Ari chanta qaparispa manaña kallpayuq kaspa astawanpis mana waqay atispa chanta David pay creenman karqa chay uj rato ama waqaychischu. Niykichis ama waqanaykichista ama waqaychischu ama waqaychischu. Tata Dios noqanchiswan kashan. Tata Dios tukuy ñak'arinchis yanapasunchis. Ari kay hatun bendición ama waqaychischu kay bendición. Ajinamanta parlanan karqa ichari. Astawanpis Davidpata sonqon tikrasqa kasharqa. Ari noqapis ñak'ariykunapi kaspa Tata Dios chay ñak'ariykunata kusikuyman tikraspa astawanpis chayta qhawarispa. Chay ratitullapi qhawarispa ari mana atinapaq hina uj waqan waqan ari waqana sayk'una niykichis ichari. Ari pitaq qankunamanta waqan sayk'unakama? Ari tataykichis suñaqtin ari qankuna sinch'imanta waqankichis ichari. Astawanpis uj ñak'ariy karqa ari noqapis ashkha kutista ari kay hina pasaspa kawsayniypi noqa q'aya minchaman hina uchikitamantawan noqa 80 watayuq kaspa chanta 80 watayuq kawsaspa ari tukuy imasta kawsaspa chanta tiempo pasaqtin ni jayk'aq jasllamanta karqachu aswanpis tukuyninta Tata Dios allinpaq tikraspa. Chanta paykuna watiqmanta warminkuta tarispa wawasninkuta Siclag ruphaykusqa kaspa. Ari chanta watiqmanta wasi ruwanankupaq uj iskay killata jina tardaspa ichari chanta David manaña astawanpis Siclagpi kawsay atispa. Chanta nin Tata Dios maypitaq kunan kawsasaq riy Hebronman nispa chanta Hebronpi Hebrón sumaq jallp'a Israelmanta. Chanta David Hebronman rispa chanta Hebronman riytawan Saúl wañun chanta David reyman pay rey kunan karqa. Ari kunan pay reyman tukuspa. Ari chanta mañana necesitanchis Siclagmanta ichari. Ari Tata Dios Siclag kawsanaychista munanman chay mana ruphaykuchinmanchu kara ichari hamuychis Hebronman nispa. Ari noqanchispis ñawpaqman nispa tukuy ima watiqmanta tarispa. Ari mana waqaqtinchu ari wawasnin warmin hamunqa waqaq waqayninta uyarispa ichari. Ari runas munayninkuman hina kawsanchis. David astawan waqatin llakikuynin astawan hatunmanta katin chanta uchikamanta uchika ari astawan Astawan ñak'ariypi ñak'ariyman yaykuspa chanta soldados nispa. Ah, David qhatisqanchis niqta pay rey kananta. Noqanchis tukuy imata pierdenchis, wawasninchis, warminchista. Imapaqtaq sirven pay David kanan noqa wawayta pierdeniña. Ari paykuna ñak'ariypichus kashanku. Ari ajina ñak'ariy kaspa. Chanta ah, David qhatispa noqanchis sumaq kawsay munarqanchis. Ajinata sunqu p'akisqa kashaspa. Chanta uchikamanta uchika. Ari soldados Davidta qhawayta qallarispa. Chanta hatuchis rumis waqarikuspa makinkupi. Ari ñak'ari phuti manaña ari ñak'ariypi kay atispa. Ari chanta David Tata Dios ñawpaqman hamuspa mañakuq. Chaynaqmanta noqata noqanpis sinch'imanta Tata Dios yachachiwan noqa ñak'ariykunapi tarikuspa. Ari tukuy laqhakuna chayamuspa kawsayniyman. Ari ay evangelio kaypi tukuy ch'asqa kanqa. Ah, kunan kaykamalla noqa chayani. Ashkha kuti noqa chayta pasaspa astawanpis. Chanta Tata Dios qhawarispa ari mana kanchu waq. Chanta qonqoriykukuspa Tata Dios mañakuspa saparatupi Tata Dios hatunmanta yanapaspa. Ari Tata Dios llakisqa kashqankunapaq imaraykutaq qankuna Jesucristopi creespa huchamanta pampachasqa kankichis ichari. Ari huchamanta pampachasqa kaytawan huchamanta pampachasqa kaspa astawanpis kawsanaykichis. Ari Tata Dios mana hina kawsan kawsaspa ari qankuna kawsanaykichis tiyan Tata Dios creespa. Qankuna huchamanta pampachasqa kaytawan qankuna Tata Dios yanapayninta tarinaykichis tiyan. Chaymanta noqa mana ni ima runa kaspa. Ari apukton chaypi kashaspa hermana son ari payman predicaspa pay huchamanta pampachasqa kara chay ratupi. Ari noqa mañakuspa casi tukuynin mañakusqay hermana sonpaq kara pay 22 watayuq kashaspa. Ari sinch'imanta kay hermana chaymanta tikrayta qallarispa. No predicaspa chanta runas huchanku pampachasqa kankunata chanta runas tijranku kawsayninkuta. Ari chay hermana ari kunan wañupunña. Ari noqa viajashaspa mana yacharanichu wañusqanta chaymanta yachaspa chanta churin ay imaraykutaq mana willarankichu nispa. Chaymanta ari chaymanta noqa reparanimantachus Tata Dios noqawan kashasqanta. Ari ñak'ariykuna kaspa. Ni hayk'aq chaykunata tipuwarachu. Chanta sochunpi kaspa. Ari karqa tukuy ima astawanpis Tata Dios chayqamanta yanapaspapuni. Chanta ñak'ariykuna katin Tata Dios ñawpanpi mañakuspa ari Tata Dios creespa. Ari ñak'ariykunata noqa pasani Tata Dios niqta. Onqoykuspapis Tata Dios niqta. Ari hermano onqoykutipis Tata Dios niqta. Ari chanta Joanpis alacrán qhanichikutin chaytapis Tata Dios Tata Dios kawsaspa sinch'imanta pay llank'an hermanos. Ari noqa Tata Dios kayman hinapis chay qankunataq kankichis tukuy runas huchamanta pampachasqas. Chanta qankunata munakuspa Jesús kunan salvaspa llawarninta hich'aspa. Ari Tata Dios tiyapun munaynin ñannin tukuy ima aswanpis qankuna kaykuna katin hatuy such'uysitus ari qankuna chay phutiyman urmaspa aswanpis Tata Dios nin ay imaraykutaqa mana nuqapi atiendekunkichu mana chayta Tata Dios qankuna manisunkichis. Ari parlaspa nuqanchis. Imatataq Esther rey ñawpaqenman rispa Esther, Mardoqueo, tukuy judíos ari urmachisqa kananku karqa astawanpis Mardoqueo nispa Esterman ah reypa ñawpaqenman riy mañakoj Esther ni jayk'a rey ñawpaqenman riyta munarqachu. Riy, riy mañakamuy judiospaj reyman nispa imanerataj Esther. Ah, kay suyu tiyapun leynin. Ari reypa ñawpaqenman risunman mana waqyasqa kaspa chayqa uj wañunqa nin. Ari rey cetrota jaywajtin kawsan aswanpis nuqa uj killaña pasan mana nuqa rey chayman rinichu. Chanta Mardoqueo imanarqataq chay ratopi? Ama nichu qan sapallayki palaciopi kawsanaykita kunitanpi qan ch'inyanki chay. Judíos salvacionta jap'iqanku mayllamantapis aswanpis qanpis qanwan tataykiwantaq maldecisqa kankichis. Ari Tata Dios David munakuspa chanta payta rey kananpaq munaspa chanta ñak'ariykuna katin David ajina ajina ajinata ruwayta munaspa chanta uma nanayniyuq kaspa astawanpis pay mana llapichu qhapakura Tata Diosman atinikurqa chaymanta Tata Dios rikuchirqamantachus chay ñak'ariyta ruwanan yanapananmanta. Ah, Tata Dios yanapawam chay kayta ñawpaqman riyachisunman ari Tata Dios yanapay munawanchis chanta munan ari Tata Dios creenanchista munan. Tata Dios chayta ruwarqa David ajina pasananta ajinamanta Tata Dios atinikuspa nuqa yanapasayki nispa qan ajinamanta rey kanaykipaq ajinata Tata Dios Davidman nispa Tata Dios chayta munarqa ari David rey kananpaq astawanpis mana Tata Diospi atinikuspa kawsanman chay sinch'i ñak'ariymanta kanman karqa qankuna sumaqmanta entiendenaykichis tiyan Tata Dios sapa ujniykichista ari allinta ruwaspa ari mana ni pi huchamanta pampachasqachu kanqa allin ruwasqasninkunata astawanpis Tata Dios khuyakuyninata Jesucristonaqta huchamanta pampachasqa kaspa chay bendición jaywaspa. Mana qankuna huchasnillaykichistachu pampachan imallapis kachun ñak'arinaykichis Tata Dios munan Tata Dios maqallinaykichista ah Tata Dios nin nuqa qanta yanapasayki Tata Dios suyashasunkichis qankunata. Tata Dios suyashan. Señor, yanapaway ajina rinaykichista, ¿entiendenkichischu? Ah, mashkhatata qankuna kawranki sukllapi. Kunanpis kunan kutipis suyunchis. Ajá, no, kawsayta munani bendición, pero no es yuyayninchis, Tata Dios yuyaynin wajinamanta. Qarinpapis kay lentesta noqa churakuspa 23 watasta hina chanta oftalmólogo chayman ripay waqta churakunayki tiyan nispa chanta noqa. Ari chantin waq churakunayki kanman chay sumaqmanta kamañuykipaq nispa. Ari qankuna imayna runas kaspapis Tata Dios munayninman qayanaykichis tiyan. Chanta Tata Dios maratiykichis Tata Dios yanapaspa. Ari qankuna predicaspa. Ari ujllapi salvacionta hap'ispa. Tata Dioswan Davidwan. David Ah, David qhawari warmiyki mana kanchu wawayki mana kanchu Siclag ruphaykun. David David imaraykutaq mana hinata ruwar ahinatachu ruwarqari? Ari pay waqaspalla. Ari pay ñak'ariypi kaswaspalla imatataq tata Dios ruwarqari? Chanta tarispa. Ah, imataq imapaqtaq sirven David rey kanan ahinata wawasninchis warmisninchis mana kanchu. Ari chay tukuy runas Davidpa contranpi uqharikuspa. Ari chanta David chay runasnejta wanchisqa kanman karqa. Chanta pay nin, ay efodta apamuychis chanta efodta apaspa, ah señor taripayachaykuchu? Ari taripanki chanta chay tukuy presosta qhechunki nispa chanta David nin, ah David nin, ari wawas wawasninchista tarinanchista qhatiwaychis chanta ahinata rispalla chaypi uj wawa wich'usqa kasharqa. Ay mana tiempos kanchu haku sapritata. Ayna saqespa ripunan karqa aswanpis mana yacharankuchu maymanchus riyta. Chanta chay wawaman mikhunata jaywaspa yakuta jaywaspa chanta chay wawa rich'arispa pitaq kanki? Ah nuqa kani egipciomanta. Ari amalecitaspata siervon karqa. Ah nuqayku Diosman judiosta takayku Siclagpi nispa. Tata Dios ñawpaqmantapacha chay kamachita chayman saqesqa ari taripanankupaq pikunacha Siclag ruphaykuchiqkunata. Ari sinch'imanta qankuna riwatinkichis Tata Dios llank'an chayta kunan qankuna manayta munani chay. Ari kay Siclagpi pasaspa. Chanta kay egipcio waynawan tinkukuspa chanta pay paykunata pusaspa chanta q'ayantin paqarin ari chay ch'isinkama maqanakuspa 400 ejércitos hina kasqa Davidpata chanta waranqa hina karqa ejército enemigospata ichari ari 400 hina ayqesqanku. Ari chanta tukuyninku familiankuta ari taripaspa onqayni noqapis onqayniyuq kaspa tata Dios mañakuspa chanta rijuatranchik tata Dios santa ari wajkunapaq mañakutiypis chay paykunapis saneasqallataq kaspa ari tata Diosniqta kawsaspa tata Dios ajinamanta yanapaspa ari nuqanchis. Ari nuqanchis kawsaspa runaspata yuyayninman hina tukuy sunquwan sunqumanta tata Dios munanqankuna. Ah nuqa yanapasaykichis. Ari qan evangelionaqta kawsaspa ah ari Señor niqta qan kawsay may chhikatapis nuqa yanapasayki nispa astawanpis. Ari chanta problema kaqtin Siclag ruphaykaqtin ch'inllapi kaspa chanta pay qunqurikuspa qhatiwaychis ari. Señor imaraykutaq qan kayta saqenki nuqayku pasanaykuta nispa. Ari wawasninchis apasqa imaynatataq kayta ruwasunchis mana yachaniyku kanchu ari mana yachaykuchu Señor qan ñanta kichari payta taripamunaykupaq nispa Señor wawasniyku mallkikuyku wawasniyku tarikuyta munayku. Ari noqanchispaq kan Tata Dios munaynin Tata Dios ñannin noqanchis allinmanta rinanchispaq Tata Dios khuyakuyninniqta kunanpis ari tatan wawasninku ari Tata Dios munan kawsananchista Tata Dios agradecespa jinamanta Tata Dios kayta Davidman ari David pasaspa ñak'ariypi kaspa Tata Dios mañakuspa chanta Tata Dios mañakuspa watiqmanta yanapayninta rispa chanta Siclag watiqman ruphi mana chayman kutiyatispa chanta Hebronman rispa chaypi ari tukuyma allinmanta kaspa t'inkas hap'ispa chanta David ajinamanta rey kaspa kay yuyayta yapuwanchis chay yuyayninchis Tata Dios yuyaynin sinch'i wajinamanta ari yuyayninchisman hina kawsaspa mana Tata Dios munayninman hina kawsanchischu ari Tata Dios ñak'ariyta amati ari chanta David mana Tata Dios kutin tukuy runas payta wanchiyta mana waj ñannin tiyapurqachu chanta Tata Dios mask'aspa chanta watiqmanta wawanta tarispa chanta Siclag ruphiwatin ari Hebronman rispa chanta Hebronman riqtin reyman tukun ajinata Tata Dios payta pusayta munarqa noqanchis kawsaspa ari noqapas mana yacharanichu Tata Dios munayninta mana riqsispa runa munayninman hinalla kawsaspa chanta astawan astawan Tata Diosman atinikutin Apuqtun Champali Quimchon chanta Tegumanpis rispa chaypi tarqani ari ñak'ariykunapi ñak'ariykunawan kawsaspa chanta Tata Dios munaynin runaq munaynin sinch'imanta wajinamanta kaspa astawanpis runaqta munaynin astawan pisiyaqtin Tata Dios llank'ayta qallarispa chanta runas huchamanta pampachasqa kaspa salvación hap'ispa chay hatunmanta kara chanta COVID qallariqtin ari mana campañata ruwayta atispa online niqta ruwaspa chanta qallariypi Pascua ruwaspa 2000 runas ari Pascua uyarispa Estadio Cochupi ari 20,000 30,000 ajinalla kuskachakuspa astawanpis 2000 runas hina uyarispa online niqta chanta predica qallarispa 276 canales ajina ari paykuna ch'istillamanta seminario transmitispa ari paykuna mana tapurispalla ch'istimanta transmitispa ashkha canales transmitishaspa chanta ari chanta huchasapas ari parlayta qallarispa contra uqharikuspa ajinamanta ch'aqwaykuna kaspa chanta ashkha runas kay seminario uyarinankupaq ajinamanta kara Chanta Pascua transmitispa. Chanta Canal G Brasil ari documentalta paykuna ruwarqanku. Uj documental ruwanapaj ari uj peliculata ruranman hina cuesta. Chanta encargado iskay killata hina vacacionamos Coreaman chanta pay chaypi ruwaspa. Ari noqa Latinoamericaman rispa chanta wakichaqkuna ninku ama chiqanta Coreaman hamuychu Alemania chayninta hamuy nispa. Chanta Alemaniapi ari Alemaniata aswan allita karqa a Los Angeles chaynin hamunamanta. Chanta Ucraniamanta hamuqkuna Alemaniapi paykunawan parlarispa chay kutipi ari Alemaniapi niranku paramunqa tukuy p'unchay chanta pastor uyunchuk nin. Chanta paykunawan chay llakispi kaq runaswan parlarispa. Chanta chay tupipis kallarqataq ari danza. Chanta chay tusukunata apamuyta munaspa mana pasay karachu. Uj se pasa coreano traducispa. Pay karqa ucraniano imatataq qan sumaq sinchi allinta parlanki nispa chanta pay nin. Payta tata Dios wakichisqa traducinawanpaq. Chanta chaypi ashkhas kuskachakuspa chanta Biblianejta paykunaman parlarispa takispa. Chanta hinamanta paykuna sunqunku kicharispa. Chanta hinamanta ashkha llakiykunapi kaqkuna uyarispa. Ari chanta yanapaspa llank'anapaq kay Ucraniamanta ñak'ariypi kaqkunapaq. Chanta Ucraniamanta kaqkuna iglesiawan kuska kunan kaspa. Ari mana noqanchiswan kawsanchik. Ari astawan paykunapaq wakichispa huk lugarta. Ari mama wawayuq chay huk misk'ita quriway. Ari mana mamanchu chayta mikhuyta munan chayri wawanwan mikhuyta munan. Chanta wawani mana mana munanichu. Ari wawas hina kanchis. Ari tata Dios ofrendaspa chaypi sumaqllamantataq. Chanta tata Dioswan kikin sunquyuq kaspa ari qankuna evangeliopaq sunquykichis tiyapusunkichis chay chanta pipis salvación tarispa qankunanejta ari tata Dios munan ashkha tukuy imasta haywayta. Ari qankuna qolqeta ganaspa llank'aspa chanta qankuna sumaqta mikhuspa wañunkichis chay imapaqtaq sirvinri? Ari nuqa mana nishanichu ama llank'anaykichista, mana nishanichu ama qolqe gananaykichista, ama nishani mana nishanichu auto rantiykichista, mana nishanichu wasi rantinaykichista, astawanpis Tata Diosman sonqoykichista kichariychis. Tata Dios ari salvacionta haywanchis hatunmanta huchanchista pampachaspa, ajinamanta ari Davidta yanapaspa Tata Dios siervonpaq. Ari qankuna mana creenkichischu, ari astawanpis maypichá tarikunkichis chaymanta ari Tata Dios munayninman hina. Ari nuqapis ujta munani qankunapaq. Ah, Señor, munaniyki munayniykiman hina riyta munani. Mana yachanichu, yanapaway. Uchikitanta purisaq ari evangelio willaspa, mañakuspa, Tata Dios servispa. Ah, nuqaman qallayta munani. Ari qankunachimanta pampachasqa kaspa, tukuy p'unchay kawsaspa. Ari iglesia rispa, chanta huk domingo. Ari puñuspa, chanta kutipuspa, imataq chay? Ari aswanpis kunanwanchis. Tata Dioswan kikin sonqoyuq kaspa Tata Diospa kawsayninchis evangelio niqta ari kawsayninchista Tata Diosman haywaychis. Ari uchikitan Biblia ñawirispapis palabrata uyarispa. Ari ima pasaptinchis ama llachu kawsaychis. Ah, Jesucristo niqta parlaychis, Jesucristo niqta kusisqa kaychis. Ari kawsaqaypi sumaqta kawsan. Aswanpas pay mana Tata Diospi creenchu. Ari may chhikatapis nuqa Tata Tata Dios khuyakuyninta haywawan nuqa sanaq pachaman rispa. Ari ajinata Tata Diospaq kawsaspa. Ari huk kutillatapas ajinata kawsaychis, kusisqas kankichis. Chanta chay Tata Diosman qayllaykuspa ari waranqa imaspipis Tata Dios yanapawan. Ari chay hatunmanta kaspa huk kuti parlaspa ari Tata Dios chay munakuynin tiyapankunapaq chay ari Tata Dios mana ajinata saqiyta munasunkichis salvacionllawan. Tata Dios munan qankuna bendecisqa kanaykichis. Tata Dios qankunata kusikuyman pusiyta munasunkichis. Ari Tata Dios kusisqa kashan qankuna astawan kusisqa kasqaykichismanta. Ari kunan Tata Dios sonqonta mask'anchis. Imatataq Tata Dios munan chayta mask'anachis. Ari Biblia qhawarispa qhawaychis imatataq Tata Dios munan chayta Tata Diosman sonqoykichista haywaspa munayni kawsayninchista Tata Diosman haywaspa. Ari Tata Dios khuyakuynin qankunaman chayamusunqachis chayta nuqa creeni. Amén niwaqchischu. Ari. Ari ama chaypaq mich'akaychischu. Señor niqta. Huch'uy imastapis ari puririspa uchikamanta chika risunchis Señor chayman manapis David hina kawsaytinchischu astawanpis ari uchikamanta chikan qayllaspa ay ajina imayna runaspis kanchis Tata Dios llank'ayta munan tukuy kawsayninchista Señorpaq haywaspa chay hatun bendición nuqanchispaq. Amén. Ari sinch'imanta Tata Dios niqta hatun khuyakuyta tarispa. Ari kawsayninchista Señorman haywaspa, Señorman qayllaspa, ayna hatun bendecisqa kankichis. Gracias.